Masalah dia bertanya, masalah dia puasa. Ya. Dia puasa ni kalau kita rumah sakit, dia mungkin hidung. Cocok hidung. Cocok ya pah dale. Dia cocok pah dale ni gak. Ya bertemu. Buat dengan lok dua tu dak. So, lepas tu bab poso tu lah. Gini, kita ambil hok babo deh, hok babo yang kita bertua dah, selalu dah. Ya bertua kata batal. Kita ambil dia batal lah. Sebab ya cocok masuk dale. Apa tu buleh ke tak leh? Apa nak wak kerana จำเป็น tu suku. จำเป็น kena cocok. Cocok ha. Kalau tak จำเป็น jangan cocok. Pada cocok dah ya kena kata batal. Lepas tu qada. Tu hok babo bertua dah tahun lalu. Ya hok tulah, ya cocok tahun lalu dengan tahun ni lube hidung tulah ya. Tak ada apa, kita pakai ambil hok dia lah, pakai ambil hok dia. Ya babo bertua lagu tu dah, kita pakai ambil hok babo lah. Mudah tak ada kena duk gitu gini dah. Ya kena duk cocok lah ni dah. Tapi syarat ya sapa di ni lah. Ya cocok dale mana ya, kita tak biasa cocok. Sapa sekat ni dah, di คอยชม bateh hidung. Oh, sampai nampak dia getak bomo dia tu. Boleh cocok pah dale. Oh, orang cocok tak ada rasa beruh gitu. Orang hak kita menahan hak teruk. Jadi maknanya batal lah puasa tu. Cuma kita qada lah. Dah จำเป็น nak wak gano. Deh. Ya asal jijak woh timo ore berdosa ayah, jijak woh timo ore. Pada lari gajah. Ni hambak di gajah, jijak woh timo, habis pecah, dosa dak? Tak berdosa nak muka lari ke gajah, jijak woh timo ore berdosa apa? Apa tak ada berdosa? Ha, tak ada berdosa. Pecah habis timo ore, kena bayar. Ha, kena bayar. Ha, pasal ni tu, kena bayar tu kena qada. Qada bahasa Arab. Bahasa Lubuh bayar, kena bayar. Dah cocok, tak berdosa. จำเป็น, pas kena bayar. Gapo bayar? Qada. Hok tulah dah qada dengan bayar. Nama tak reti bayar dengan qada pula dah. Dia deh. Tak ada apa. Ayah deh, pakai gitulah. Pakai ambil hok babo jawab dah mudah. Kita pun tak ada apa. Dia jawab lagu tu dah. Tak apa deh.